Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke segmen podcast channel YouTube Mona Lisa. Macam biasa untuk segmen ni anda tak perlu nak buka video tengok wajah saya lama-lama sebab saya tak ada nak buat apa-apa presentation. Saya tak ada nak tunjuk apa-apa produk, just nak sembang santai sahaja, nak kongsi saya punya pendapat. Anda boleh tekan play, minimize and anda boleh sambung kerja anda sambil dengar saya membebel. Topik kali ni berkait dengan satu post kecaman media terhadap diri saya susulan dari post saya yang tidak bagus berkenaan dengan Huawei punya smartphone. Katanya di YouTube saya puji smartphone Huawei gila-gila, tapi di personal Facebook saya kutuk Huawei. Konon lah. Mungkin media tu fikir yang disebabkan Huawei bayar saya untuk buat video di YouTube, maka dekat YouTube tu saya puji Huawei gila-gila. Tapi di Facebook personal, disebabkan Huawei tak baca saya punya Facebook personal, so saya kutuk dekat situ. Which is, to be honest dengan anda, Huawei tak pernah bayar saya langsung. Even saya review Huawei Mate X3 sebelum ni, saya pinjam stok, saya pinjam demo unit dari kedai saya sendiri. Saya ada Huawei Experience Store. Nak buka Huawei Experience Store ni bukan murah, babe. 400,000 memang confirm untuk renovation semata-mata. Dan smartphone yang dipamerkan dekat situ bukan kita dapat free dari Huawei. No, kita beli dengan harga yang sedikit istimewa. Nak kata murah gila tu tak adalah, tapi harga dia lebih rendah berbanding dengan kos biasa. Dan kita tak boleh nak jual dia secara direct. Kena tunggu beberapa masa macam tu baru kita dapat jual dia. So, review saya berkenaan dengan Huawei Mate X3 sebelum ni, saya pinjam demo unit tu. Saya ambil demo unit dari saya punya Huawei Experience Store sendiri. Saya beli demo unit tu, saya pinjam, saya guna dalam 3 minggu. Saya pun buat review, which is saya conclude yang Huawei Mate X3 ni adalah the best foldable phone yang kita boleh dapat pada harga pada tahun 2023. Ada dua isu berkenaan dengan Huawei Mate X3 ni. Yang pertama ialah harga dia yang gila mahal lah, iaitu RM8,888 Malaysia, lagi mahal dari iPhone 15 kot. Lepas tu isu yang kedua ialah dia pakai Harmony OS. Yang saya serang Huawei tu, actually saya serang dekat Harmony OS. Kau letak harga berapa, itu isu kau. Tapi Harmony OS bagi saya dia belum matang lagi untuk digunakan di Malaysia ni. Kalau orang tu memang tak tahu apa-apa tentang teknologi, dia tersalah beli Huawei, memang naya gila lah. Saya boleh bagi tahu kepada anda yang Huawei Mate X3 ni dia punya design sangat-sangat bagus. Kalau anda tengok di belakang dia pakai leather, which is bila kita pegang kita dapat rasa sangat-sangat premium. Dia punya ketebalan, dia punya display, dia punya performance yang smooth, dan kamera dia sangat-sangat cantik. Oh ya, bateri dia pun okey. By the way, walaupun harga dia RM8,888 Malaysia, dia tak ada 5G. Untuk saya yang duduk di Kota Baru, yang duduk dekat rumah lagi banyak dari outdoor, saya tak kisah sangat tentang 5G tu. Tapi mungkin untuk orang yang berada di bandar macam Kuala Lumpur ataupun Selangor, anda akan kisah sikit lah tentang kewujudan 5G. But apa yang saya nak kata, overall smartphone ni adalah smartphone foldable terbaik untuk tahun 2023, mengalahkan Samsung Fold, mengalahkan Honor Magic 5 dan Honor Magic V dan sebagainya. Isu dia ialah dekat dia punya Harmony OS, yang mana Harmony OS ni dia tak support GMS secara official. Kena faham benda ni. Dulu Huawei punya phone memang tak boleh nak install GMS, tak boleh nak install Google dan sebagainya. Dan Huawei cari solution disebabkan selain dari China memang orang guna GMS, Google Mobile Services. So Huawei pun ajarlah cara kotor sikit untuk kita masukkan Google dan sebagainya. Cara itu sangat leceh tapi at least boleh buat. Dan masuk 2023. Bila masuk 2023, Huawei dah buat banyak peningkatan lah, banyak improvement. Sekarang kalau kita install Lighthouse, lepas tu kita boleh carilah apps Google macam Gmail, macam YouTube dari dia punya Huawei Gallery. So Huawei Gallery, betul, Apps Gallery, kita boleh cari dekat Huawei Apps Gallery. Kita boleh download Google, kita boleh download Google Home, YouTube, Gmail tanpa ada sebarang masalah. Even kita boleh synchronize lagi kita punya, macam kalau ada email baru masuk kan, dengan adanya Lighthouse, Apps Lighthouse tu kita boleh synchronize dengan email baru. InsyaAllah tak ada masalah. Isu dia timbul bila mana kita fully utilize Google tu sendiri. Macam saya betul-betul guna Google Home. Saya guna Google
Home. Saya control saya punya AutoGate dengan Google. Saya pakai Google TV. Lepas tu ada beberapa lagi. Even lampu saya dekat belakang ni pun saya register dengan Google Home. Everything saya control dengan Google Home. Tapi sayangnya Huawei tak boleh buat benda tu. Walaupun Google Home ada dekat kita punya smartphone, walaupun device tu ada dekat sini, tapi kita nak control tu tak boleh. Sebagai contoh, saya ada satu Google TV. So Google TV saya ni biasanya kalau kita guna dekat smartphone yang support GMS, kita boleh jadikan smartphone kita sebagai remote control, tapi Huawei tak boleh buat benda tu. Kemudian macam yang paling macam benda itu saya boleh macam ignore lagi lah, disebabkan as long as saya boleh buka AutoGate saya guna Google Home yang ada dekat Huawei ni dah okey dah. Yang jadi saya tak boleh nak terima sangat bila mana saya tak boleh nak verify akaun Google saya menggunakan smartphone ni. Saya contohlah, saya ada laptop baru, so saya ada laptop baru ataupun laptop yang saya nak review, saya masukkan email dekat sana, Gmail. Lepas tu dekat Gmail tu dia akan minta two-way verification. Saya kena verify dekat smartphone saya. Kadang-kadang tu ada verify guna nombor telefon. Kalau ada tu insya-Allah tak ada masalah, tapi kadang-kadang tak ada. Bila tak ada, kita kena verify dekat smartphone kita kan. So bila nak verify dekat smartphone kita, di laptop tu dia memang tulis sila verify dekat smartphone Huawei. Okey, beres, tak ada masalah. Tapi dekat smartphone Huawei tak keluar apa-apa notification. Even saya buka Gmail, saya buka Google account, tak keluar pun number yang saya kena tekan ataupun yes yang saya kena tekan tu. Untuk iPhone, kalau anda pernah pakai iPhone pun dia tak akan keluar notification tu secara automatik. Tapi bila kita buka apps Gmail ataupun kita buka apps Google, notification tu akan keluar, kita boleh verify dekat smartphone kita. Tapi Huawei tak boleh buat benda tu. Saya feedback dekat Huawei, saya minta, macam saya tanya macam mana nak buat benda ni. So Huawei bagi tahu yang kena buat backup code dan sebagainya. Bagi saya benda tu sangat-sangat leceh. Saya ada akaun Discord, tapi Discord saya tak boleh buka disebabkan saya dah hilang dah backup code tu. Tak tahu letak dekat mana. And anda kena tahu, walaupun Huawei dah boleh install apps Google kan, dia bukan officially dari Google, dia dari third party. Ada kawan saya kongsikan dia pergi dekat Huawei dia pergi dekat Huawei Experience Store, dia tanya salesman dekat sana ataupun dia tanya promoter dari Huawei, trainer dari Huawei, macam mana kalau akaun Google tu kena ban. Yelah, kita pakai third party punya akaun kan. Mereka bagi tahu yang tak boleh buat apa lah. Memang nasib macam tu. Dan bila kita pakai third party punya apps ni, ada banyak possibility. Mungkin kena hack, lepas tu mungkin juga kita punya data tu leak. Yelah, dia bukan official dari Google, dia adalah third party punya apps. So benda-benda macam ni anda kena concern sebelum beli smartphone Huawei. Saya tak adalah nak kata jom kita boycott Huawei ni, tak. Tapi saya nak anda tahu dulu sebelum beli. Kalau anda bukan macam saya, maksudnya anda tak hidup dengan Google punya ekosistem, anda tak kisah sangat tentang Google, anda punya hidup just buka Facebook, TikTok, lepas tu WhatsApp, lepas tu mungkin juga anda guna kamera, main game. Kalau anda just benda-benda macam ni, then you are good to go. Anda boleh beli smartphone Huawei. Dia takkan mengganggu hidup anda. Even kalau sorry to say nak cari game yang mod, game yang crack tu lagi senang cari dekat Huawei berbanding dengan smartphone Android. Android kalau anda Google apps mod memang tak jumpa, tapi Huawei ni senang gila nak cari apps crack. Lepas tu kalau macam saya pakai Google. Saya pakai Google punya Google Home, saya pakai Google TV macam saya bagi tahu kepada anda tadi. So Huawei ni betul-betul leceh lah, betul-betul tak membantu saya. Banyak lagi lah benda-benda yang kita kata bila saya guna sendiri, saya guna dalam kehidupan harian saya guna dia untuk kerja, untuk entertainment, untuk tidur, bangun dan sebagainya, baru saya jumpa masalah tu. Saya tak nafikan masa review tu, macam saya bagi tahu lah, masa review kita punya macam checklist. Okay, bila dapat phone, first thing yang kena buat apa dia? Okay, unbox, kita kena unbox. Lepas unbox, kita install beberapa apps game untuk kita test. Game pun tak banyak pun. Game macam saya test biasanya PUBG Mobile, Mobile Legend, lepas tu Genshin Impact. Ini antara game-game yang biasa rakyat Malaysia main dan nak tahu performance dia macam mana. Lepas tu saya akan test dia punya OS smooth ke tidak. Lepas tu saya test dia punya performance
performance, tadilah boleh main game ataupun tidak. Then saya test dia punya kamera, bateri, saya guna dia dalam kehidupan harian, tapi saya tak jadikan dia sebagai main gear saya. Dia adalah second gear ataupun dia adalah second phone saya. Ada WhatsApp, saya buka WhatsApp dekat dia, saya jawab, saya main Facebook, saya buka TikTok, memang saya guna, tapi untuk main phone tu saya tak gantikan secara total. Bila saya dah jadikan Huawei Mate X3 ni sebagai saya punya main phone, barulah saya hadapi masalah-masalah yang saya nyatakan tadilah. Jadi sekali lagi saya nak bagi tahu kepada anda ataupun media yang kecam saya memang tak dibayar oleh Huawei. Saya tak pernah dibayar. Even yang saya review dari Huawei pun biasanya demo unit yang saya dapat, yang saya beli sendiri guna duit saya dan saya review. Memang Huawei ada bayar influencer. Saya kenal beberapa influencer dan juga media yang Huawei bayar. Unfortunately, saya bukan salah seorang dari mereka. Walaupun saya pernah duduk dengan top 1% Huawei, tapi sebagai dealer lah, bukan sebagai marketing, bukan sebagai YouTuber, bukan sebagai content creator. Saya duduk dengan dia, bincang tentang bisnes. Masa tu dia bagi tahu yang Huawei dah nak start bawa masuk EV car ni, dia harap Mona Lisa dapat jual lah. And benda tu agak susah. Even kan, kawan saya dia ada beli Alto, EV car, EV car BYD kan. Dia nak install apps Atto tu, yang mana Atto dia pakai Harmony OS. Atto BYD ni dia pakai Harmony OS. Atto punya apps tu tak ada dekat Huawei, sedangkan dua-dua adalah Harmony OS. Nampak tak? Dia tak synchronize. So Huawei masih mempunyai apa kita kata, masih panjang lah perjalanan Huawei tu kalau dia nak makan market share. Buat masa ni kalau dekat China insya-Allah tak ada masalah. Di Malaysia seriously anda akan bermasalah. Di keliling anda ni akan di keliling anda ramai gila yang pakai Google punya ekosistem walaupun dia pakai iPhone. Anda boleh nampak kawan-kawan dia pakai iPhone tapi email dia pakai apa? Dia pakai Gmail. That's why bila ada isu, bila smartphone tu tak ada Google, memang isu yang sangat besar lah. Mungkin ini adalah video terakhir saya post tentang Huawei. Mungkin tengoklah masa akan datang, tengok macam mana. Harapnya ada penambahbaikan lah. Walaupun kalau kita tengok dari segi dasar kepada isu ni, memang mustahil isu GMS ni berakhir dekat Huawei. Isu dia adalah perang dingin antara China dan juga US, and perang ni masih lagi kuat. So Huawei takkan ada GMS lah. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merhaba. Jumpa lagi.